Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ashley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Chica Rayon, Rosario Edgardo Edwin, Roel Renato Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Manlutak, Medina and Folintan family, Cecil Manlutak, Emerito and Zenaida David, Shane and Kevin Manabat, Emerson and Ken May David, Erica Zamer David, Zion and Marco Manabat, Robert Pangilinan, Jose, Agnes, Grace and James Mendoza, Elia Jess, Jonesa and Eman Pineda. Para karing birthday da ri Roel Bautista, RJ Makabayan, Miriam Paule, Ricardo Dizon III. Para king kayadwanan da ri Tess Calma and family, Teddy, Ederina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva, Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and James Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Joshua Angeles, Chi and Jay Carreon, Nina Gonzalez, Alicia Kayanan, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay, Nicole and Kyle Ocampo, Roel and Jinky Manyala, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyala, Brian, Brendam, Kobe Kurt Manlutak, Rico, Bessie, Chen Chen Dueñas, BJ, Fatima Dali, Martin, Sophia, Vangie Manlutak, Drake Tyler Domingo, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Jeffrey and Jonan Reyes, Chena Malyari. Para king kapaldanan da ri Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan, Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedy Macalino, Ellery Claire Malit, Rosita Malit, Josie Hinco, Perdy Ustimbaste, Bernie Saplala, Didi Abaya, Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Edna and Joel, Roman Entes, Girly Ruth Serrano, Felisa Serrano, Catherine Dizon, Irene Manlutak, Consolacion David, Ireneo Canglas, John Amiel Cervantes, Alma Pineda, Erwin Sumbillo, Mary Grace Garcia. Para karing kaladua da ri Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Tungul Senior, Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Judita Uy, Caleb Lorenzo, Iluminada, Corazon, Presi, Griseria, Andrea, Francisco, Marvin, Aurora, Castor, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Senior, Fortunata, Tomas, Benedicto, Arsenia, Maria, Epifanio Hinco, Albert Torres, Arsenio, Maria Cruz, Felix, Virginia Cuenco, Ricardo, Eduardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Elena, Aurea, Corazon, Lucia, Nestor, Ernesto, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalin, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Rodolfo, Maxima, Remier, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria Gasa, Jesus, Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia David, Isidro, Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Merihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Jesus Tayag, Pablo Giao, Judita Uy, Lolita Tantenco, Rosalinda, Serafin Ibarra, Victoria, Marcelino Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Eustaquio, Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Des Guanlao, Francis, Joselito Manakmul, Jennifer, Randy, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Joselito Castro, Conrado Maglalang, Carolina Santiago, Edna Garcia, Soju Gosum, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair Sunrise, Joe Milayog, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Carlos, Niño Carlos, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Edelberto Gosioco, Jose Boy Bituin, Maximo, Petronila, Manuel, John, Gil, Antonio, Roberto, Honorio Domingo, Jose, Aurora Nuki, Merenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz, Reino, Rey, Ronnie, Bidang, Simona, Corazon, Osang, Jesus Soriano, Jonep Rodriguez, Raul Mañalac, Heinz Johann Otto Brandel, Hendrik Gotonbos, Claudia Mariano, Escolastica Hinco, Jesus Emerenciana Torres, Miguel, Maria Sicat, Jose, Apolonia Hinco, Among Damaso Hinco, Juliana, Corazon Sicat, Philip Vincent, Marciano, Macario, Felipe, Paulina, Efleda, Maricel Gasa, Jose, Beatriz Ocampo, Veronica Cruz, Consolacion Manaluz, Celina Parag, Victor Kayanan, Belen Canlas, Nenita Hinco, Josefina Gasa, Jesus Eucla Rivera, Jose Gasa, Ernesto Alfonso, Merardo de Leon, Romel Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Ben, Kevin Manlutak, Alejandro, Lourdes, Willie, Eduardo, Soping, Mariano, Avelino, Rosario Diwa, Frank Ripsam, Silveria Parico, Cornelia Razon Jr., Roberto Segundo Jr., Sr., Roland Mariano, Milagros Coronel, Victor Coronel, Norma Ross, Joseph Angeles, Vicenta Ocampo, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kapanyausan karing kakasal, i Harold Howard ning Cabuyao, Laguna, kasal ya kang Macren Giao ning San Miguel, Betis, king April 26, 2025, ing kasal da king Saint Francis of Assisi Parish, Cabuyao, Laguna. I Donato T. Flores ning Santa Ursula, Betis, kasal ya kang Marites N. Layog ning Santa Ines, Betis, king May 24, 2025, ing kasal da king Immaculate Conception Parish, Guagua, Pampanga. Nung atin ko pung balung kasangkanan ban e mituluy deting kasal, pakisabi na mu pu king kura paroko o king parish office. Salamat pu. Kapabaluan, atin tamu pung second collection pota, kayari na pu ning communion, deti pung malikum a pera, ila pu ring gamitan da kekatamung volunteers para king Parish Pastoral Council for Responsible Voting or PPCRV, ngening daratang halalan. Dakal pung salamat king kekayung ganaka at saup. Magbalik ka, magbalik ka, kanakung liburan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiyagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu. Mayap a yabak pu. Atyu tana pu keng kapat nang Domingo ning Kuaresma, at ausan ya namang Laetare Sunday, ne pu. Pagmasusyan ta ing tula, ing tula ning Dios, tinanggap karing taung makasalanan, at ing tula ning makasalanan, tinanggap kapatawaran king Dios. Nya kaya tamu balikid ngeni king kekatamung mapamakalulung Dios, at manyawad tang kapatawaran karing kekatang pamagkulang. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king payap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan ning Amanu mu, tingka mu ing makapagmulala nang pangasut keka ning ketawan. Ipagkalub mu sana king ing banal a kapulungan mung Kristiano, kambe ning matatangal nang debosyun at ning mabie kasalpantayanan, pamalagwan na nang misadsad karing daratang nang kapagmasusyan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Josue. Ing Ginu nganang migsalita kang Josue, King aldo iti, leko ku kekayu ing kamuran ning Ehipto. Ding Israelita, migkampu la karin Galgala, at karin pigmasusyan da ing Paskua, ketang kapatagan ning Jerico. Kanitang sisilim ning ka-14 nang aldo ning bulan. Kanita murin, kabud aldo, kabukasan ning Paskua, atakman dang kamumulan ing pupul ning labuad a ita, ing tinape a alang lebadura, at ding mais a dinerang. Manibat king aldo a ita, aldo ning kamumulan dang pamamangan king pupul ning labuad a ita, ing mana tinuknang mananabu, at uling ala na lang akakuang mana, ding Israelita, mengabiayan la manibat king banuang a ita, king bubunga ning gabun ning Canaan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Subukan yu at akit yu, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya. Ikanta taya pu. Subukan yu at akit yu, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya. Subukan yu at akit yu, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya. Pasalamatan ke ing Ginu kapilan pa man. Labi ku e la tuknang pupuri king Ginu. Ing Ginu yang pagmaragul ku. Makiramdam kayu at tumula ikong mayayalipus ta. Subukan yu at akit yu, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya. Parangalan yeng abe ku ing Ginu. Miyabe-abe tayang purian ing lagyu na. Menalangin ku king Ginu at pekibatan na ku. Karing sablang takut, linigtas na ku. Subukan yu at akit yu, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya. Lumawe kayu king Ginu. Tumula kayu at e kayu mipakarine. Ing taung maliligalig king Ginu minawas ya, at pekiramdaman ne, linigtas ne karing sablang dusa na. Subukan yu at akit yu, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya. Subukan yu at akit yu, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya, ing Ginu mayap ya. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Nung ing ninuman makayagum ya kang Kristo, ya metung yang bayung lelangan. Ing laun nang pangatau linipas na, at bayu ne ing atyu ngeni keti. Iti ngan sabla depat na ning Dios, king kapamilatan nang Kristo. Gewa na kung metung nang kakaluguran, akung sadya nang kasalang. At penibala na kekami, ing gawan mi la namang kakaluguran na ring aliwang tau. King aliwang pangasabi, ing Dios birian neng sinut king keyang sarili ing meto yatu, king kapamilatan nang Kristo. E na la gaganakan ding kasalanan da ring tau, at kekami na peniwala ing pangabalitanan da ring tau. tungkul king pangasut da king Dios. Inya, ati kami keti bilang pekakatawan nang Kristo. Anti namang ing Dios mismu ya ing mamaus kekayu king kapamilatan mi. At ing kayausan a ipanasbuk mi kekayu king lagyu nang Kristo, anti ya keni. Sumut na kayu king Dios. I Kristo ala yang gewang pamikasala, dapot ing Dios, alang-alang kekatamu, birian neng miritkan king kekatamung pangamakasalanan, ban keka king pangayagum tamu kaya, miritkan tamu king pangamakatuliran ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ding talapanyingil buis ampong makasalanan, pawalangan pesilapit kang Jesus ban makiramdam king tuturu na. Ding Pariseo ampong ding eskriba, migmulalang bubulung inggil kaniti. Ing taung yan, ngara, tatanggapan na la ring makasalanan at makisulu ya pa karela. Selita neng Jesus iting talimhaga. Ating metung a taung makiaduang anak a lalaki. Ing bunsu kareti ngana kang tata na, "Tatang, ibie mu na kaku ing dake ku king kekang pibandian." Inya ing tata, piparti na la ring pibandian na para karing adua nang anak. Mapilan mung aldo kaybat na nita, ing bunsu pisali na ing dake na king pibandian at meko ya, daralan na la ring kualta na. Minta ya king metung a marayung bansa at karin na la linaso ring kualta king salaulang pamibie-bie. Inyang agisan na nang ginastus ing kayatinan na, kanita naman mikalawi king bansang ita. Tutu nang penandaman ing alang gastusan. Inya linub yang mekipag-obra king metung karing memalen karin. Tinggap ne niti at pepapunta ne king kayang marangle para magpastul karing keyang sese babi. Agyang kareta mung bungang tanaman a papakan da karing babi, buri nang uluan itang danup na. Dapot alang mebisang munye kaya nanuman. Kanita mekapiisip-isip king sarili na at ngana, "Pilan la ring upahan nang ipus tata ku at makapangan lang labis-labis ketang kailangan da. Dapot aku, ati ku keti mamamate king danup. Mayap a muli na ku at sabian ku kang tata ku, 'Tatang, mikasala ku king Dios ampo keka. E na ku matampang matungge anak mu. Ituring mu na ku mung metung karing ngipus a yupahan mu." Inya makanyan yang meko king lugal a ita at minuli ya kang tata na. Marayu ya pang bagya keta karela, abatyawa na neng daratang tata na. Melunus yang e mu nanu ing tata. Pupulai yang sinalubung kaya, at kinaul ne at penuma ne ing anak na. "Tata," ngana ning anak, "mikasala ku king Dios ampo keka. E na ku matampang matungge anak mu." Dapot ing tata pengulait na la ring ngipus na, "Mamalagwa kayu," ngana. Kuanan ye ing pekamasanting a baru at piblasan ye. Pasuluran yeng singsing, pasuluran yeng sandalyas. Dakpan ye ing pataban tamung biserung baka at paten ye, magpiesta tamung karagulan. Uling ing anak kung ini mete ne, dapot ngeni mebie yang pasibayu. Mebating ya, dapot ngeni meyakit yang pasibayu. At migmula la pin migsaya. Ngeni ing anak a pangane atyu kanita king marangle, at inyang payuli ne at malapit ne keta karela, dimdam nang ating tigtigan at terakan. Inaus ne ing metung karing ngipus at kitang na kaya nung nanu ing mapapalyari. "Ing kapatad yu pu dinatang ne," nganang mekibat ning ngipus. "At i tata yu pepakatat ne pu ing biserung bakang pataban tamu. Uling ing kapatad yu, ikua nang mekapagbalik mabie at alang sakit." Mimua ya kanita ing pangane at e ya bisang malaus king bale. Linwal ya ing tata at inaru ne. Dapot nganang mekibat kang tata na, "Pilan da na kong banuang susuyuan, manusig king sablang kaburian yu. Misan man agyang metung mu man karing biserung kambing, e yu ku inang panganan, ban makipagsaya karing kakung kakaluguran. Dapot para king anak yung yan, kaybat nang linasu ing kekong pibandian karing mangarok a babai, ngening minuli ya, pete ye ing biserung bakang pataban tamu." Ing tata ngana, "Anak, ika ing parati kung keutus, at ing sablang atyu kaku, bandi mu. Dapot karampatan na bina ing magpiesta tamu at magsaya, uling ing kapatad mung ini, mete ya, at ngeni mebie yang pasibayu. Mebating ya, dapot ngeni meyakit yang pasibayu." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a abak kekayu ne pu. Kalupa ning sinabi ku na bengi, ing ebanghelyung mebasa, e ne pu kailangan ipalino, ne pu. Uling balu tamu nung nanung buri nang ipayabut kekatamu. Pero magumilya ku pa muring makuyad, uling pota sabian yu pu matamad ku, ne pu. Atin kanung metung a pari, king kayang homilya para king ebanghelyung mebasa ngeni, pepalwal ya kanung malutung at bayung 100 dollar bill. Tinas ne at kitnan no ring sisimba nung ninung bisang tanggap kaniti. Migtas la ngan pung gamat de sisimba. Ing gewa ning pari, piglamukut ne ing pera. At kaybat kitnan nong pasibayu deng sisimba, ninung bisang tanggap kanini. Migtas no namang gamat ding sisimba. Katataulian, ing pari, nigbag ne keng floor itang pera, pindamusakan ne, anggang halus menuling ya ing pera. Kingwa ne pasibayu, tinas ne, ninung bisang tanggap kanini, ngana. Migtas la ngan pa muring gamat, ne pu. Ing puntu ning pari, ing bayung 100 dollar bill, at ing marinat 100 dollar bill, ya naman ing ulaga. Buri nang sabian, makasalanan ka o ali, katanggap-tanggap ka king Apung Ginu. Pero, Ninu waring e makasalanan kekatamu? Ing tutu na niyan, makasalanan ta ngan. Ngana pin Henri Nouwen, "We are all handicapped. Some are more visibly handicapped than others." Arapan na kanu ning Dios, PWD ta ngan, atin ta ngan disabilidad. Ing ebanghelyu tamu tungkul ya king metung a tata at ding adua nang anak. King umpisa ning kuwentu, ing wali yang salbahi, ing koya yang mayap. Dapot king katataulian, parehu no kabilian. Uling parehu nong balakid at sungbagal king kametungan ning pamilya. Aya mu rugu ing paninap ning tata. Ing problema, megumpisa king wali. E na ne penenayang mete i tata na. Inyawad nang agad ing parti ning kayang mana. King kayang paglako, betingan na ing sablang obligasyun at responsibilidad na king pamilya na. Kaybat nong binaldas ding kwaltang pipagalan nang tinipu ning tata, mengalulu ya. Ing malaprinsipi a kanita makatuknang king malapalasyung bale at mamangan king buri nang kanan. Mengapilitan ya rugung manuknangan kayabe da ring babi. At balu ta naman nung nanu yang klaseng animal ing babi para karing Hudyo. E mu itang e la mamangan babi, e la man bitasang buring manakit babi. Pero uling ala neng akarapat ing anak, nung wari miras ne king dead end, kepalanan ne ing lupa na, minuli ya. Ibat pa king marayu, abatyawan na ne ning tata ing anak. Imaginan yu pu, ing anak, atyu ya pa king marayu. Ing tata, linwal ya king bale at milayi ya para saganan ne ing anak. Pengaul ne at penuma. Ding siping dang bale, memaglua la ngan, mangapamulala la king milyari. King kulturang Hudyo kasi, ing tata, ya ing boss, ya ing mayupaya. Kapilan man e na daptan ning metung a tata ing tipa at lakwan ne ing kayang pibale-bale para saganan ne ing taung mas mababa estado kaya. Lalu na nang e daptan ing mulayi ya at panuman ne ing ninuman king arap da ring aliwang tau. Nya isip ku, ding kasiping bale, e la makapaniwala king karelang akakit. Ngana ning metung a teologo, "The father did not mind making a fool of himself just to show how much he loved his lost son." Miglupa ya kanung mistulang bolang ing tata, ban kanita mu paramdam na king kayang anak ing lugud na kaya. At e wari makanyan ya ing Dios, miglupa yang bolang ban ipakit na ing lugud na kekatamu. Karas da king bale, ngana ning tata, pasuluran yeng masanting a imalan. Buri nang sabian, mibalik na ing kayang estadu. Pasuluran yeng singsing, buri nang sabian, eredero ne naman. Pasuluran yeng sandalyas, buri nang sabian, metung yang taung malaya, pablasang ding alipan, makatapak la. At saka la migpiesta. Ngeni datang ya ing koya, damdaman neng sigla. Tutu yang menandaman, mimua ya king tata. E na ne perusan, pigtau ne pa. Ninung linwal na naman at menaru, ing tata. Kultura da ring Hudyo, ing tata e ya lulwal at manaru. For the second time, miglupa ne namang mulala ing tata. Nung misalbag ya ing pamilya pauli ning pamagwaldas ning bunsu, maibug ne namang misalbag ing pamilya uli ning sukal na lub at pamangalalu ning pangani. E ya meging patas ing tata king pamaglugud na karing adua nang anak. Alang favoritism karin. Siguru pin pu e meging patas. Pero isip ku, mas peparamdam na mu ing lugud na king anak nang mas mangailangan king lugud a ita. Ngana pung Karl Rahner, metung pang teologo, "Forgiveness is the response of a lover when the beloved becomes unlovable." Ing pamamatawad kanu, yang pakibat ning lulugud, potang ing kayang luluguran e ne kalugud-lugud. Uling mebating at mete ing wali, mas kailangan na ing lugud at pamamatawad. E ya pu karin mayayari ing kuwentu. Imaginan pu nung nanu ing milyari kinabukasan, kayari ning welcome party king bunsu. Tutu ya kayang migbayu ing bulagsak a anak? Maranun ya kayang migising at megobra ya king asikan? Ikit da kaya kaya ing pamagbayu na ugali? Lepitan ne kaya i koya na at minyad yang tawad? Ita naman pangane, milako na kaya ing sakit nang lub king wali na? Minyad ya kayang dispensa kang tata na? Lepitan ne kaya i wali na at sinabi na, "O Brad, masaya ku at migbalik ka"? E tamu apihu nung nanu ing milyari karing mikakapatad. Pero siguradu ku, e tinuknang ing tata king pamagkapilit nang maging lang metung a pamilyang pasibayu. Mikakalugud, mipapanantabe, misusulu king lamesa. Para king tata, aliwa naman ing kwalta yang kayamanan. Ding adua nang anak, ilang tuturing nang tune kayamanan. I Johnny Go, metung yang Jesuita, atin ya pung aliwang version kening kuwentu na ning bulagsak a anak. Inyawad na kanu ning anak ing parti na ning mana na at sinayang na king e ustung pamibie-bie. Tutu yang melungkut ing tata, migmalun ya, meligalig ya. Uling balu na, delikadu at mapanganib ing bie king syudad. Pota holdapan de, panasakitan de, at layun paten. Apansin na ning koya ing panandaman ning tata. Nya sabi na kang tata na, "O ta," ngana, "e ka migaganaka. Lumwal ku at panintunan ke ing wali ku. King balang dalanan ku, manyindi kung kandila, ban kanita, sakaling akit na lang wali ku, balu na ing dalanan nang pauli." King balang suluk ning syudad, penintu ne ing kayang kapatad, dapot e ne ikit. Nung nu ya mipadpad, manyindi yang kandila a magsilbing giya para kang wali na. Misan a bengi, kabang maglakad ya ing koya, dimput de ring holdaper. Dela re king maralumdum a lugal, pengwa re gamit, at saka re pete. Mete yang panintunan ne ing kayang waling melili. O ing wali, nanung milyari kaya? Ika, aku, itamu ring waling melili. Dinaun nang Jesus ing kekatang koya, ing bie na. Minyindi yang kandila bang kanita, akit taya ing dalan pauli king Ibpa. Mainip neng manaya ing Dios, ne pu. Maliswas ne king pamanuli tamu. Oras na para magbalik ta kaya. Talakad tamu pu ngeni at iyagkas taya ing kekatang sasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya. At kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa na lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Abe-abe, pagdulapan taya ing Ginu, ngening yampang tala reting panigapu tamu, at magsantung tamu king maglapo nang pakalulu. Ing kekatang pakibat, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ding talasuyu ning banal a kapulungan, takman da ing kayapan ning Ginu, king pamanyuyu ra king balayan ning Dios, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ding mepiling pabinyag king Paskua ning pangasubling mebie, takman da ing kayapan ning Ginu, kareting tauli nang paruminggu ning pamagsadya, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing presidente, ing kongresu, ampon ing hudikatura, takman da ing kayapan ning Ginu, potang magobra la para king kapayapan ampon katuliran, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ding pakakalulu ampon alang akarapat king bie, takman da ing kayapan ning Ginu, king maganaka tamung obra ning pamanyaup ampon malasakit, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban itamu sasamba ngeni keti, takman tamu ing kayapan ning Ginu, king pamaglakbe tamu papunta king banal a Paskua ning pangasubling mebie, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu na i Vicenta, takman da ing kayapan ning Ginu, king kalam ning alang anggang tula, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Aduan ta ngeni ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios, ing Anak mu tinaid na kami king dalan ning pamakisut at pamikakasundu. Mananu na sanang ding panalangin na, ilapit da kami kaya kaniting Eukaristia, ban mitutula kami kaya ngeni, ampon mie kami kambe na king arapan mu, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, yayampang mi la king altar mu deting ain a magdalang alang anggang kapaldanan, at mapakumbaba ming panalangin, king deti mu rin, papalyarian mu lang ganap ming kapanyambang keka, at mamunga lang kaligtasan para king meto yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iting karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Tinaid me ing meto ketawan a kakapkap busal ning karalumduman, at dela ne king sala ning kasalpantayanan, king kapamilatan ning pamikatawan nang tau. At detang mengabait a lipa ning kasalanan a mana, pepalyarian na lang mangayampun kanting anak mu, king kapamilatan ning pangadilu ra king danum ning pangaduang pangabait. Uli nita, ing banua at yatu, misasanmetung lang midadalit bayung sunis, kabang sasamban da ka at ikami, kayagum ding sablang banal ning banua, ngami ngang pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titi pangambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing kayang disipulo at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal mung Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king metung yatu. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding kaparian, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang Santiago at ding sablang banal a mibibie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na, ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Abe-abe ta ngening manigapu king mapamakalulu tang Ibpa, karing amanung likwan na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ini pung kekatang second collection para pu kenyang PPCRV, ne pu. Ita mu pung pigsabian dang manimuna, magbante at manipun volunteers para king daratang eleksyon, ne pu, para king mabilug a munisipalidad ning Guagua. Balu ta naman pu, dakal ya gastus ita, nya pin pigsabian da kung mayap. Nung ating bisang mamie kekayu, on their individual capacity, matula mi la pung tanggapan. Kadua, deta pung bisang mag-volunteer keng PPCRV. Atin pung manaya lamesa karin, magpirma kayu, at midinan kung orientation, itang petsa nga ita, i-announce mi ne mu kekayu. Pasibayu pu, dakal pung salamat, importante ya pu ining exercise a ini para king political awareness da ring kekatang kayanakan. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. O Dios, ika ing babie sala karing sablang taung mibabait keti king yatu. Pasalan mu la ngeni ring pusu mi king aslag ning grasya mu. Ba kaming misip parati karetang matampa at makaibie tula king dibinung kamalan mu, at aluguran da kang mipnung katapatan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi dau ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.